Bir qoldıñ ayasıman qar soğıp bolmaydı dep ataylar aytqanı, qanı. Er kesge selâmlar! Bugün musafirlikke acayip bir qonaq keldi, tañış oluñız! Barıñızğa da selâm, menim isimim Bulat, men Qazan tatarı. Ve añlağanıñız kibi, bugün biz qazan tatar ve qırımtatar tillerini teñeştirecemiz. Başlaymız! Terek. Ağaç. Kürsü. Urındıq. Küpe. Alqa. Közlük. Küzlik. Qaya. Qıya. Kemik. Süyek. Oğlan. Malay. Körümli. Çiber, ya ise körkem. Quş. Quş. Biber. Borış. Ev. Öy. Ösümlik. Ösümlik. Çiçek. Çeçek. Qar. Qar. Merdiven. Basqıç. Şimdi ise men qırımtatarca cümlelerni quracam, menim dostum ise olarnı qazan tatar tiline tercime etecek. Sabadan qar yağdı, evler ve çiçekler bem-beyaz. İrten qar yağdı, üyler hem çeçekler ap-aq. Körümli oğlan bazarda biber sata. Çiber malay bazarda borıç sata. Terekniñ pıtağına quş qondı. Ağaçnıñ bıtağına quş qondı. Bu küpeler qaç kümüşlik? Bu alqalar niçe sum? Babam merdiven alıp, evniñ töpesine minecek. Etiyim basqıç alıp, üyniñ tübesine minecek. Bu videonı seyir etken insanlar sağ olsun. Körüşkence! Rahmet, sağ boluñız!